Perayaan malam tahun baru di Bali menyisakan duka bagi satu keluarga di Desa Sebudi, Karangasem. Pasalnya, malam penyambutan tahun baru yang dihiasi dengan penyalaan kembang api dan mercon membuat sapi peliharaan milik warga ketakutan. Dalam video yang beredar dan viral di media sosial, terlihat seorang istri menangis histeris melihat sapi peliharaannya ketakutan. Akibat dari suara petasan dan kembang api itu, sapi peliharaan warga ketakutan dan menyebabkan cedera hingga patah kaki. Melihat hewan peliharaannya mengalami hal itu, terlihat seorang perempuan tak kuasa menahan tangis. Bahkan terlihat sang suami yang memvideokan kondisinya sapi miliknya yang dalam kondisi memprihatinkan. Oh, eling kurenan dia. Nikmati ampun kesenangan kalian semua. Oh, nikmati kesenangan kalian semua. Ulian tiang lacur, sing idang meli jedar-jedaran. Oh, lima, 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 roh. Bang dé, bang dé, ya, dé, ngoyong, dé, ngoyong, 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 ngoyong. Oh, kudiang men mangkin niki, oh. Niki risikon tiang berarti jelék tiang dadi jelema, roh. Oh. Mangkin né gedé-gedé ampun cedera, mangkin niki risikon tiang ampun, oh, jak makadadua kelung ke bang tiang niki mangkin. Oh, belum sampin tiang, roh. Oh. Mah, jeg, ikhlas ampun tiang rugi niki, ampun kénten jero. Sané seneng majedar-jedaran niki, rarisang sampun niki, alemeng, nikmati suasana kalian semua. Penderitaan tiang nanggung. Video tersebut mengundang beragam komentar warganet di media sosial. Nah, bagaimana tanggapan kalian terkait kejadian tersebut? Tulis di kolom komentar.